الو لحقنا قلنا السي اس اس كيفاش نكتبوا السي اس اس تاعنا بون هنا سلاش تيست باش يطلع لي كومبوزون فوالا لو تيست ديالي سوا ديزون جو سي با جي انفي دو شانجي دي شوز ajouter bootstrap etc tout ce qui est css alors il faut savoir il y a deux choses donc نقدر ناجوتي assets هنا donc un css commun c'est-à-dire يكون في كاع لي باج donc ناجوتيه هنايا un css qui bon je sais pas qui fait référence à juste l'élément تاعي ou la composant تاعي ناجوتيه داخل الفيو تاعي كيف ناجوتيه tout en bas عندي هنا ستيل بون انا كي ستاليت قلت لكم هذاك الكومبوزون تقدر تخير سي اس سكوب عندكم ساس السي اس سكوب بون نبداو بالاولاني سي اس اس تو كور دونك هنا سي اس اس كي ندير هنا ندير اش 1 تبعوا معايا نبدل لا كولور ندير كولور ريد اوتوماتيكمون دونك il fait référence à ça ريد مي ميم نولي لا باج داكوي ميم كاع تبدلوا هاوليك الاش 1 ولا راد about ولا راد باج ولا راد مي انا مانيش حايب كاع يولي وراد غير اللي راهو اونكور نروحوا شويه كيما نقول لكم بروفونديو في الكود نروح الاش 1 شوفوا معايا هنا واش زاد اش 1 كولور راد دونك سي لوجيك كاع لي اش 1 يوليو راد الوغ واش ندير حبيت غير في ليليمون ديالي justement هنا il faut ajouter scooped c'est-à-dire juste داخل le composant اللي راني فيه alors عندي هنا la page contact non مشاتش scooped غلطت في هالك هنايا contact اللي روج في الاباوت مازالوا كيما كان في الهوم مازالوا كيما كان scooped slash test صح alors كي نروح نسبيكتي ليليمون واش نلقى كي ندير سكوبد شوف كاش كي لاجوت لا داتا في اكسيتيرا دونك هنا il va ajouter هاد لو كود اللي به يعقل باللي سي اس اس راح تكزيكوتا جوست داخل هاد لو كومبوزون ديالي سي كلار تري بيان دون لو كا وين حبيت انا نوتيليزي ان بيبليوتيك اكسترن complètement externe. Par exemple, Bootstrap, toujours utiliser Bootstrap. Quelle est la meilleure façon d'installer Bootstrap? Alors, qu'est-ce qu'il faut faire? هنا في le view تاعي هنا app je dois importer Bootstrap. كيفاش n'importer Bootstrap? Alors, il faut déjà l'installer. نحب السيرفر l'installer Bootstrap, mais l'installer avec npm. Alors, c'est quoi npm? C'est Node Package Manager, qui est ma composer. Et là, je fais au composer, qu'on a dit au composer require. Mais npm, si npm installe par exemple Bootstrap. Entrée, donc il va être installé, il va installer le Bootstrap. Donc, qui quitte ça là, il va l'ajouter dans package.json. Donc, là, une fois installé. Oups. Donc le temps est là. Ensuite, il faut l'importer. D'ailleurs, نروح نشوفوا le site officiel تاع Bootstrap. شوفوا معايا واش يقول لك في الانستالاسيون. هذه على بالي نهار الاول ما كناش فاهمينها سي كوا. مي لا دقيقة برك داونلود سورس سي دي ان. فوالا. هنا كنا نيتيليزيو Bootstrap ديريكت من سي دي ان ولا نتيليشارجيوه ونخدموا به. مي لو كان تشوفوا لتحتها هايليك npm يقول لك npm install bootstrap donc on le fait comme ça ensuite حنا في الكات تاعنا واش رانا نوتيليزي webpack هذا en fait il utilise webpack donc quelque part هنا كاين webpack donc في البوتستراب نروح لwebpack وهنا يقول لك comment on installe bootstrap dans webpack il suffit juste d'ajouter ça import bootstrap في JavaScript alors نروح للJavaScript ديالي في الاب بي باسكو نحتاجو جلوبال هنايا كتب import bootstrap سي @import bootstrap فوالا import زارا il faut importer ça @custom normalement طلع bootstrap attends oui نعاود لونسي برك لو سيرفر دونك هنا bootstrap installé tout va bien lancer le serveur ديالي. Donc là, il va compiler les modules.
Et voilà. نعاود نولي j'actualise la page, c'est bon. Alors نجي لهنا, je vais juste tester avec un bouton, classe BT1, BT1 success, BT1, et voilà le bouton TA avec du bootstrap. Très simple. Commande, ensuite il y a une ligne, voilà la ligne, app, on peut importer les bootstraps. Le bouton هذا, le vert هذا كيما راكم تشوفوا فيه ما عجبنيش. Alors c'est possible de recompiler bootstrap. D'ailleurs هنا في la page واش قال لك importer وشنو custom. Alors ندي كومونتي هذه custom تخرج لي une erreur. هاي تخرج لي une erreur يقول لي وشنو custom ما عقلتهاش. C'est logique. Alors il faut file to import not found custom app.js. Donc il essaie d'upload, de charger custom. Alors نروح هنا assets نكري custom.scss. Je sauvegarde. Je pense que ce n'est pas ici. On va vérifier où il compte custom. Le nom تاعو. First, create your own custom.css and use it to override les variables par défaut. Then use tac tac tac. Ok, donc il faut qu'il soit nommé comme ça. Alors, est-ce que Bark Mashfich, est-ce que tu as fait assets? Ah oui. En fait, لازم يتحط هنايا. app, donc نشوف. Alors c'est assets/custom. Et voilà, très bien. Donc dans assets, parce que هنا source assets custom. هنا يبدا بتيري mais هنايا ما كان له تيري. custom.scss. alors نروح custom.scss قلنا هاد لو var مانيش حايبو يبقى var. j'utilise un autre var. alors قال لك هنايا كي تكري custom.css build in custom variable. donc نفتح هذا عندك تاك تاك تاك. بون هنا سي بلو كومبليكي مي بون نروح نحوس على success فوالا. نرفد هذا success. هذا هو الفيرب بار ديفو. نرفدو نحطو هنا ونحط لو rouge. alors est-ce que c'est comme ça ou pas? je l'ai fait une fois mais نسيت كيفاش. seriously. alors bootstrap GitHub ponder pause. Voilà, donc il faut juste récupérer le nom de la variable. Donc les noms de les variables, bootstrap, donc bootstrap, Python في GitHub, bootstrap, CSS, donc il y a un fichier qui variable. Et là, on récupère l'ensemble des variables. Avec les variables qui sont même بينهم par exemple هذا body bg, c'est l'arrière-plan de le background. Voilà. نديرو par exemple noir, je sauvegarde, نروح للسي ديالي يولي l'arrière-plan تاعو en noir. Donc qu'est-ce qu'il faut faire? Là, il faut connaître les donc عندي par exemple les boutons. alors عندي success, voilà. par exemple $$ success il sera en rouge. je sauvegarde et voilà. le bouton هو même success mais quand même success, voilà. BTA success mais il est en rouge. donc هنا نقدر disons نقدر modifier كاع les couleurs par défaut تاع البوتستراب ديالي.